Wyneb cyfarwydd yn y sied foch. Huw, ti 'di bod yn westai i fi sawl gwaith, ond uh, heddiw, Huw Williams neu Huw Bush, Mister Beirniad wyt ti, yndê? Felly dwi heddiw. Ie, yeah, pwysig iawn a wedi bod yn brysur iawn hefyd. Sut aeth hi? Ges i, chi be, mi ges i ddosbarth da iawn ymlaen ar gyfer pencampwr y pencampwyr moch Cymreig. Yr un fawr mewn ffordd. A... Wel, cystadleuaeth newydd yn yma eleni, ond uh, ia, ges i'm mhlesio'n ofnadwy yn y, yn yr faint ddoth allan. Ie. A ansawdd bob peth, oedden nhw i gyd ar ei da. Ie, weles i chi'n beirniadu, fi est, fi est, fi est i fewn yn y, yn y cylch yn o hir, ond oedd gen ti dy lygad ar hon o'r cychwyn, yn doedd? O, fydda i'n credu'n aml iawn i chi, mae, um, da chi'n gweld rhywbeth da chi'n licio munud hwnnw, a mae'n rhaid i chi sticio i'ch penderfyniad, dwi'n meddwl. Ie, ie, alle, allwch chi ddilyn dalian am oriau, ond os di'r lygad wedi gweld hwnna ar y cychwyn, mae o yna yn cefn y meddwl, yn dydi o? Mae o, mae o, mae o, mae o. Ond dipyn o fraint beirniadu, a wyt ti wedi bod yn stiwardio, cystadlu a beirniadu lot dros y blynyddoedd o blaen, yn do? Do, dwi wedi bod, uh, wsos yma, wedi bod beirniadu gystadleuaeth uh, ffermwyr ifanc beirniadu moch. Ie, ie. Um, Oedd 'na gystadleuaeth a ansawdd uchel iawn yna. Oedd. A mae'n hyfryd gweld y ffermwyr ifanc 'ma wrthi, ac os dwi'n iawn, mi ddoth Sioned Thomas, perchennog uh, y mochyn buddugol, yr hwch fuddugol, mae hi wedi dod trwy'r trwy'r rhengoedd, os lici di, o'r ffermwyr ifanc, yn do? Na chi, o, dydy o'n fudiad gwerthfawr, dydy? Dydy, mae o wych. Mae fudiad amhrisiadwy ni fel cenedl a um, aw, mae'n mae o'n Mae'n gychwyn da i lawer un, dydy? Yndi, a dwi'n gweld yn enwedig adran foch, mae lot o blant a dangoswyr ifanc, mae mond beth teuluol iawn, a mae'r plant, fatha Huw, uh, mae, mae plant Emyr ag Anest o Felineli, maen nhw wedi dod fyny, dwi'n cofio cyfweld â nhw'n blant ifanc iawn ŵan, maen nhw'n dangos i hunain, yn dydyn nhw? Ie, Huw Ffridd, ia, Llithfaen, de, yeah, yeah. maen nhw'n naw, maen nhw, aw, ers blynyddoedd, ers rioed dydyn? De, mae'n wych, yn dydy o. Mae'n i gwaed nhw. Ond, uh, nôl at y tŷ wan te, Sir Nawdd, wyt ti wedi bod yn brysur iawn yn helpu cyn y wythnos yma efo'r sioe a bethau, siŵr do? Dwi wedi bod yn neud rhyw chydig bach fedra i 'lly a yeah. um, dwi'n meddwl bod y sir wedi gwneud job reit da eleni. Um, mae, maen nhw wedi bod yn ffodus iawn o'r tywydd. Do, mae tywydd yn helpu, dydy o. Tywydd yn ardderchog, dydy. Do, a glywes i bod ti wedi bod yn canu fyd efo'r côr Sir Nawdd o, neu rost ti fyny arni? Wel, es i fyny ar y cor. O, do! Do'n i'm digon da, dwi'n meddwl. Methu gyrraedd y top notes. Ie, ww, ie. Dwi wedi clywed y top notes gen ti o blaen, mae gen ti top notes. Rhy dda i'r côr, ti beryg, yw soloist wyt ti i fod. Beryg iawn, Euron. Diolch yn fawr am y sgwrs, a llongyfarchiadau ar feirniadu, o'n i'n cytuno efo ti, bob tro. Diolch o galon. Diolch. Bob amser, diolch fawr.